Thokozane Setšhaba wa bolela mo ke magolo mo Lebogeng wa ga Makopo Clarissa Khuma go tswa motse wa Magatle Sebitiela. Nna ka moga Moremi ke tsene ka March ngwagona o ke tsena ke le molwetši ke sa tsebe selo ka bongaka fela ke tseba gore ke na le badimo ba nkamogetše ka mogae ka lerato ba welcome ba nthuta dipheko ba nthuta dihlare ke ithutile tše dintši ka mo motseng wa ga Moremi ebile e kgone ke kgona go tshepa gore nka kgona go agae ke a goroga ka Sontaga ka di-22 tša December. Setšhaba sa Magatle le ba go tšwa kgole le kgausi go ka lebeng le rena le tle le ketekeng tšatši le le rena ke leboge tshwaro ya ka ga Moremi le lerato le ba